Unit 12. What does she look like? Who's that man over there? Which man? The man in the brown suit. The thin one? The tall, thin man? No, not the tall, thin man. That's not him. That's Mr. Jones. Look, he's wearing a brown suit and a hat, and he's carrying a parcel. Who is he? The man with the parcel? I don't know. The man in the brown suit. The tall, thin man? No, the short, fat man. He's wearing a hat. He's carrying a parcel. My name's Turner. I'm looking for a friend. Her name's Kay. Is Kay her first name or her surname? It's her surname. Her full name is Jean Kay. Mrs. Kay. Mrs. Kay isn't in her room, sir. Perhaps she's in the bar. I don't think so. She never goes into bars. Is she waiting for you? I don't know, but I think so. What does she look like? She's got dark hair and she's quite tall. About 5'7". What does she look like? She's got long dark hair and she's quite tall. How tall is she? About 5'7". Perhaps she's in the bar. I think so. I don't think so. Is that your friend, over there? No, that isn't her. Jean's got longer hair. And her skirt? Jean's skirt is shorter than that. Is she younger than your friend? I don't think so. She looks older than Jean. And Jean is taller. Jean is taller. Her skirt is shorter than that lady's. Jean's got longer hair. What's that case? เข้าไหมคะอ๋อ Unit 12. What does she look like? Who's that man over there? which man The man in brown suit. the thin one the tall thin man No, not the tall, thin man. That's Mr. Jones. Look, he's wearing a brown suit and a hat. And he's carrying a parcel. Who is he? the man with the parcel I don't know ผู้ชายคนที่อยู่โน่นนั่นใคร ผู้ชายคนไหน ผู้ชายที่ใส่เสื้อสูทสีน้ำตาล คนผอมๆ ผู้ชายสูงผอมนั่นเหรอคะ ไม่ใช่ผู้ชายคนสูงผอมนั่นคือเขา นั่นคือโจรดูสิผู้ชายที่ใส่สูทสีน้ำตาลและใส่หมวกและเขาถือห่อของหนึ่งเขานั่นน่ะใคร ผู้ชายที่มีห่อของเหรอคะ ฉันไม่ทราบ
รูปร่าง A man, tall, thin. เสื้อผ้า A man, a brown suit. สิ่งที่กำลังถืออยู่ A man, a parcel. สถานที่ A man over there. When we say parcel, nowadays, some people don't use word parcel because there is a word that is simpler to understand, like briefcase or suitcase, like this one. ให้เข้าใจ This one, briefcase or suitcase. Before, on Old English, they use this as parcel. They use word parcel, but now we use briefcase or suitcase. It depends on how you use it, because when we say briefcase, inside the bag there is money or reward, but when you say suitcase, there is a suit or a clothes inside, but it's the same as this one parcel. Then but why them use this word parcel? The same thing. Yes, same thing, but it's simpler if for example, you are bringing money inside the parcel, then you can say briefcase. But if you are bringing clothes inside the parcel, then you can say suitcase. อ๋อ But it's the same. It's the same thing. เราให้อ๋ออยู่เนี่ย เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันใช้ได้สองแบบก็คือจริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่กระเป๋าเดินทางแต่มันเป็นเหมือนกระเป๋าแบบว่ากระเป๋าส่วนตัวกระเป๋าอเนกประสงค์ที่ใส่ตังค์หรือกระเป๋าเจมส์บอนด์อย่างเงี้ยที่เราเรียกอ่ะเขาบอกว่ามันจะใช้ได้สองคำศัพท์แต่ว่าในภาษาอังกฤษจริงๆอ่ะจะใช้อีกคำหนึ่งคือคำที่เขาพูดประมาณนั้นหรือเปล่านะเข้าใจแบบนี้ อิงเข้าใจหรือทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว He's wearing a suit and a hat. เขาสวมสูทสีน้ำตาลนะ He's carrying a part. He's He's carrying a parcel. เขาถือของห่อหนึ่งในชุดสูทสีน้ำตาล The man in the brown suit. สูงและผอม The tall, thin man. เตี้ยและอ้วน No, the short, fat man. ใส่หมวก He's wearing a hat. ถือของห่อหนึ่ง Where is it? He's carrying a parcel. หมดแล้ว ค่ะ บอกกันเลยว่านี่ทำอะไร ดูภาพเหล่านี้ อะไรนะคะ โอเคแต่ว่าตรงนี้มันทำอะไร What does he do in picture
This one, example. แต่ตัวนี้อยู่ใกล้โต๊ะอย่างเงี้ย He is in the table. He wearing He's carrying a parcel. This one. He's carrying a parcel. He's wearing a suit or a black suit and he's quite near the table. This one is near the table and quiet. Quite near. Quite near. Quite near and quiet is different. When you say quiet, เงียบ you know quiet. No I'm talkative Ah. And when you say quiet, it's like a little bit like is a little bit near the table or is quite near the table. Like I quite like you or I a little bit like you. A little bit or a little bit quite. ไว้ที่มันแบบว่าเงียบไว้ที่มันว่ามันใกล้ๆดูเหมือนใช่ไหม อันนี้ก็ดูเหมือนแบบมีค่อนข้างใกล้โต๊ะอย่างเงี้ยแต่ไฟอาจจะแปลว่าเงียบเขาพูดสิ่งนั้นเนี่ย When you say quiet or quiet, you are a silent person, and quiet a little bit. My name is Turner. I'm looking for a friend. Her name's Kay. Is she her first name or her first name? It's her surname. Her full name is Jean Kay. Mrs. Kay. Mrs. K isn't in her room serve ผักอะไรอะ Perhaps. Perhaps Perhaps she's in the bar. she is bar I don't think so. She never goes into bar. Is she waiting for you? I don't know, but I think so. What does she look like? She's got dark hair and she's quite tall, about 5'7". ผมชื่อเทอร์เนอร์ผมกำลังตามหาเพื่อนคนหนึ่ง เธอชื่อเค เคเป็นชื่อหรือนามสกุลของเธอครับ นามสกุลของเธอครับ ชื่อเต็มของเธอคือ G.K. นาม K เอา คุณเคไม่อยู่ในห้องของเธอค่ะ บางทีเธออาจจะอยู่ในบาร์ คิดว่าไม่ใช่ เธอไม่เคยเข้าไปในบาร์เลย เธอคอยเป็นอยู่หรือเปล่า ผมไม่ทราบแต่คิดว่าเป็นเช่นนั้น เธอรูปร่างหน้าตาอย่างไร เธอผมดำค่อนข้างสูงประมาณ5 ฟุต 7 นิ้ว There is also a similar word to surname, family name. Family name.
or surname? We can also say when we're talking to height, we can also say 5'7", or this one is 5'7" or 5'7", or 6'1", 6'2". It's understandable. It's understandable. She's tall and thin. เธอเป็นคนสูงและผอม She's got long hair. เธอผมยาว She's got fair hair. เธอผมสีทอง What does she look like? เธอรูปร่างหน้าตาอย่างไร She's in the bar. I don't think so. เธออยู่ในบาร์ผมไม่คิดอย่างนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่ Is she in the bar? เธอ I think so. เธออยู่ในบาร์เหรอคิดว่าผมคิดว่าอย่างนั้น Foot, ฟุต inch, นิ้ว feet, ฟุต inches. นิ้ว จะได้ไม่ต่างกันเลย Inch, จ้ะ inch. This one. What's this one? นิ้วเป็นนิ้ว นิ้ว In this one. นิ้ว When you say foot, only one. When you say feet, two. But when we are talking to height, we use foot at 5 foot. But this one, for example, I have 2 feet. I have 2 feet, the left and the right. But if you have one only, then foot. Another example is tooth and teeth. One tooth more tooth is teeth.กูติ๊ก How tall is he? He. ขาวเธอสูงเท่าไหร่ 5'7". 5 feet 7 inches. About 5'7". About 1 meter 68. ถึงรูปร่างลักษณะ What does he look like? บรรยายรูปร่างลักษณะ She's got long dark hair and she's quite tall. ถามความสูง How tall is she? บอกความสูง About 5'7". บอกสถานที่ที่คนนั้นจะอยู่อาจจะอยู่ Perhaps she's in the bar. เห็นด้วย I think so. ไม่เห็นด้วย I don't think so. Is that your friend over there? No, that isn't her. Jane got longer. Longer. And their skirt? Jane's skirt is shorter.
เด่นแต่ Is she younger than your friend? I don't think so she look older เด่นจีน and จีน is taller นั่นเพื่อนคุณใช่ไหมอยู่โน่นเนี่ย ไม่ครับมันไม่ใช่เธอผมของจีนยาวกว่านั้น รักโมของเธอนะครับ คือผมของจีนสั้นกว่านั้น สนใจไหมเธออายุน้อยกว่าเพื่อนของคุณหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่ใช่เธอดูเหมือนอายุจะมากกว่าจีนและจีนสูงกว่า ยาวกว่า Long. Longer. สั้นกว่า Short. Shorter. หนุ่มสาวหนุ่มกว่าสาวกว่า Young. Younger. แก่กว่า Old. Older. When we are using this one longer, for example, this one is long, then this one is longer. When we say young, for example, she's young, she's only 23, but I'm younger than him because I'm only 22 or 21. Young and younger. Old, older. For example, she's old, 52, then older, above 52. Her skirt is shorter than that. กระโปรงของเธอสั้นกว่านั้นสูงกว่า Jean is taller. เตี้ยกว่า Her skirt is shorter than that, ladies. ผมยาวกว่า Jeans got long hair. Longer hair. and jeans got longer hair แล้วก็มันมีหลายจีนจังอะ คือจีน ไหนจีนอันไหนอ๋อจีนกับเจน อ๋อจีนกับ Jane. เจนกับจีน Janes and jeans. อุ้ย มีเจน For example, this one is Jane and this one is Jean. Jane's got longer hair and Jean's got shorter hair. She's wearing she's wearing a skirt and she's wearing a trousers. She's carrying this one, an umbrella. This one, she's carrying a bag. We use an when we say umbrella because umbrella starts with U. This one. We use an if the next word starts with A, I, E, O. Or for simpler, this one, like A, I, O, U, A, E, I, O, U, or A, E, O, U. Because
Some words use this how to say it, this word when we say the example of that word is apple or another, this one, apple or another or apple. To avoid mistake, because in English we speak this one as a, but some words are or like this one e, like this one, entry, escape. When we say A-E-I-O-U, then we read this one as entry, but this one is entry and this one is escape. So it is simpler to memorize this as A-E-I-O-U or like this, like that one. Jane's hair is longer than Jane's hair. This one, Jane is older or younger than Jane, then taller, and Jane is shorter than Jane. This one, what does she look like? Right. Short. ในใจเลยเนี่ย older She's old, fat, short, carrying an umbrella, wearing a kimono, or this one, a jacket or kimono. I don't know if what's this one. Let's say kimono. This one. A Japanese dress, kimono. มีตัวอะไรข้างหลังเลย So, what does she look like? อ่ะ ถามลองอ่ะ ถ้าสูงไง ดีนะ สูงภาษาอังกฤษอะไรคะ tall and thin This one. young Brown, น้ำตาล hat, หมวก to look. มีลักษณะ What does she look? เธอมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร Manager, ผู้จัดการ person, ห่อของ suit, ชุดสูท tall, สูง big, ผอม to wear, สวมใส่ fat, อ้วน short, เตี้ย dark, ด foot, ำฟุต 5'7", ฟุต5 ฟุต 7 นิ้ว full, เต็ม ghost, ไป hair, ผอม
To look มอง for. หาค้นหา Perhaps. บางทีอาจจะ To think. คิด I think so. ผมเห็นด้วย I don't think so. ผมไม่คิดอย่างนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่ To wait. คอย To wait for. คอย Feet. Height. ความสูง Inch. นิ้ว Metric system. เหมือนว่าปลาไม่ติด To use. ใช้ Longer. ยาวกว่า Older. แก่กว่า Skirt. กระโปรง Taller. สูงกว่า Than. กว่า Young. หนุ่มสาวเด็ก Younger. หนุ่มกว่าสาวกว่าเด็กกว่า Bag. กระเป๋าถือ Fire. ผมสีทอง Trousers. ในเป็นขายาว Umbrella. ร่ม Blouse. เสื้อ Above. ประมาณราว Little. ๆเล็ก White. สีขาว ให้หนู14จะใส่ตา บราวน์น้ำตาลแฮทหมวกชุลุมีลักษณะ What does she look like เธอมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร Manager ผู้จัดการ Person Person. Person ห่อของสูตรชุดสูตรทอสูงกินหอมชูแวร์สงสัย แฟตอ้วนช็อตเตี้ยดาร์กดำฟุตบุด5 foot 7 5 foot 7 นิ้วฟูเต็มโกดไปแฮผมชูลุกพอมองหาค้นหาเพื่อนฮัทบางทีอาจจะชุดติ้งคิด I think so เห็นด้วย I don't think so ผมไม่คิดอย่างนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่ to wait for คอย Feet. Foot. Height. ความสูง Inch. นิ้ว Metric system. มาตราเมตริก To use. ใช้ longer ยาวกว่า older แก่กว่า skirt กระโปรง taller สูงกว่าเด่นกว่า young หนุ่มสาวเด็ก younger หนุ่มกว่าสาวกว่าเด่นกว่า แบ็คกระเป๋าถือแฟร์ผมสีอ่อน ทูเซอร์กางเกงขายาวอัมเบร่าล่มบรอนเสื้อของผู้หญิง about ประมาณราวๆ little เล็ก white สีขาว Blouse. สองผมแล้ว หมดแล้ว ร้องข้างล่าง อะไรเราเหลืออยู่นี่ บรรยายบุคคลเสื้อผ้าของเขาและสิ่งที่เขาถือจากเจ The man in the brown suit. The man with the parcel. The tall, thin man is wearing a brown suit. Is carrying a parcel. ถามถึงรูปพันสันฐานของบุคคล What does she look like? บอกถึงสถานที่ที่คนนั้นอาจจะอยู่ Perhaps she's in the bar. เห็นด้วย I think so. ไม่เห็นด้วย I don't think so. บรรยายลักษณะของผม She's got fair hair. ส่วนสูง She's about 5 foot 7. สีของในตา Jean's got blue eyes. เปรียบเทียบคนสองคน Jean's got longer hair. Her hair is shorter than that. She looks older than Jean.
when we areเฮ้ยน้องข้อสี่ขอรู้ว่าหลักข้อหนึ่ง ผมไม่ออก The man in the basket. The man with the parcel. The tall, thin man. The man in the basket. He carrying a parcel. ปวดหน้าชี้ลุกไล่จบแล้ว ห้ามชี้ยิ่งกว่า I think so I don't think so ไม่ได้เนี่ยดูว่าอันไหน She's got fair hair. She's about 5'7". Jean's got blue eyes. Jean got longer hair. Her hair is shorter than that. She looks older than Jean. this one fair. I think it is similar word to equal or equal and fair, but there is also another word like fair. This one is equal to word fee. For example, how much is the fare or how much is the fee? Sometimes we use perhaps to say it shorter, like I guess she's in the bar or perhaps she's in the bar. Perhaps is shorter to say. It's more short to say. When we say this one thin, the opposite is fat, and the fair one is fit, or sometimes they call fat as healthy one. He's very healthy, or when you say fit, she's not fat or she's not thin, she's equal or fair. And do you have questions on this one? Do you have questions?